Halo guys, kembali lagi bersama saya Workbox Cerdas. Jangan lupa subscribe ya guys. Hidupkan tombol loncengnya. Sekarang kita mulai guys. Kita pencet dulu guys. Belum ada sifat kan guys. Kita akan membuat sifat pertama, yaitu diberkati. Ini adalah sifat pertama guys, diberkati. Setelah diberkati, kita berikan darah guys, supaya penuh darahnya dan dikasih pelindung guys. Kita taruh ke darat lagi, dan kita akan buat satu lagi ya guys. Kita cari penyihir, dokter itu guys. Kita taruh dokternya, terus kita kasih kemarahan kepada makhluk ya guys, agar bertarung satu sama lain. Kita lihat dia bertarung guys. Sudah selesai guys. Kita lanjut part 2 guys. Kita lanjut part 2. Lihat part 2 nya ya guys. Ada sifat yang akan saya berikan guys, yaitu petoran akan saya berikan. Terima kasih. Jangan lupa nonton part 2 nya guys. Dadah.